Yachakuqkuna imaynalla pikunatataq chirimoya allikan. ¿A quienes les gusta la chirimoya? Si les gusta, pues en los comentarios pueden comentar. Chirimoyaqa ancha misk'i, kaypipis waqkallantaq, haqay patapipis waqkallashantaq, haqayqa astawan hatun kashan. Haqayta p'itirpasun, ¿vale? Vamos a cosechar aquello que está el más grande. Suyariwaychik, wicharinay tiyan. Tengo que trepar para poder sacar aquello. Walej, walej kay patapiña kanchik, walej kay chirimuyata p'itisun, hatun kashan. Oh, makiwan mana atinichu p'itiyta. Ay, ancha hatun. Walej, p'itirpaniña, kay hina kay chirimoya kashan. Kay chirimoyaqa manaraq chayasqachu kashan, chayachina tiyan. Tenemos que hacer madurar a esta fruta porque aún no está madura. Chayachinapaqqa kaytaqa mint'unanchik tiyan. Para hacerle madurar, pues tenemos que envolverlo, ¿no? Con algunos trapos. Rikuchisqaykichik chayaqtinña. Les mostraré el video cuando ya haga cocer y pues bueno, a ver, vamos a probar qué tal está esta fruta. Sucre llaqtapiña kashani yachakuqkuna, kay chirimuyata kaykunan p'unchay p'itirinchik, ancha hatun kay chirimuya. Kay chirimuya chayananpaqqa allinta mint'uykusun, lo vamos a envolver bien p'achakunawan con alguna ropa. En este caso voy a escoger esta ropa. Kayman churaykusun, chanta mint'uykusun. Lo tapamos bien. Y bueno, y lo dejamos unos 3 días o 4.